Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi lezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mükeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidîn el-mürşidîn el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzerâihil kâmilîn fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Resûlillâhi alel-tahkîk, Emîr-il-mu'minîn Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve'budullâhe ve lâ tuşrikû bihi şey'a ve bil valideyni ihsâna ve bizil kurbâ vel yetâmâ vel mesâkîni vel câri zil kurbâ vel câril cunubi ve's-sâhibi bil cenbi vebnis-sebîli ve mâ meleket eymânukum innallâhe lâ yuhibbu kâne muhtâlen fehûrâ. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı iftar edebi ve iftar ziyafetiniñ edebi aqqında olacaqtır. Sayğılı musulmanlar, Ramazan ayınıñ eñ eyecanlı anlarını Temçit ve iftar vaqıtleri teşkil eter. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de bu eyecannı em kendisi yaşağan, em de ashabına tevsiye etken. O, iftar ve temçit yapılmasını emir etip, iftarsız ve temçitsiz tutulacaq orazadan ümmetini saqındırğandır. İftarnıñ eñ emiyetli edebi, aşqa başlamadan evvel Allahqa şükür etip, Oña dua etmektir. Teşviq etken, Musulmanlarnı iftar duasına teşviq etken Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, şahsen özü vaziyetke köre iftar duasını uzatqan, vaziyetke köre ise yalnız Bismillâh, Elhamdülillâhnen bu duanı qısqa etkendir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir duasını şöyle yapqandır, Allahümme leke sumna ve alâ rızqike eftarna, fetaqabbel minna inneke entes-semi'ul alim. Allahım, Seniñ içün oraza tuttıq ve Seniñ berdigiñ rızıqnen orazalarımıznı açtıq. Bu orazalarımıznı ve dualarımıznı bizden qabul et, çünki Sen er şeyni eşitken ve bilgensiñ. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem künümüzdeki pek çoq musulmanlarnıñ aksine iftar vaqtınıñ başında aman orazasını açqandır ve temçitni de mümkün olğanı qadar keçke çekkendir. Ümmetimniñ temçitni soñki vaqtına qadar keç ettigi ve iftarnı da acele ettigi zamanğa qadar hayır üzerinde olacaqtır, buyurıp, bu vaziyetni musulmanlar içün bir qaide alına ketirgendir. İftar etmeni sevgen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem temçit içün da aynı sevgini yapqan ve temçitke turıp bir şeyler aşan, çünki kerçek temçitte bereket bar buyurıp, temçit aşınıñ bereketini bizlerge işaret etkendir. Oraza kündüz vaqtı aş aşamamaq, suv içmemek demektir. Böyleliknen temçitke de turmaq kerek degil manası sünnetke uyğun degildir. Dinniñ eñ doğru aydınlatıcısı olğan Allah Rasulünıñ iftar ve temçitnen bağlı tenbiyelerini, aynı zamanda onıñ insan aş ve suvsuzlıq anında quvvetsizlikten kelip çıqacaq qulluq emalınıñ ögüni almaqtır. Taqva, oraza emir etildi diye aşamaq, içmekten tamamen uzaqta turmaq degil. Musaade berilgen zamanlarda Allah Rasuliniñ sünnetine uyıp, Rabbimizniñ berdigi rızıqnen rızıqlanıp, berdigi bu rızıqlarğa hamd etip elde etilir. İftar edeplerden biri de iftar ziyafetini bermektir. Allahqa. ibadet etiñ ve Oña iç bir şeyni ortaq qoşmañ. Ana-babağa, aqrabalarğa, yetimlerge, yoqsullarğa, yaqın qomşuğa, uzaq qomşuğa, yaqın arqadaşqa, yolcuğa, elleriñiz altında olğanlarğa, yani qul, cariye, hızmetçi ve olarğa beñzegenlerge eyi davranıñ. Allah özüni begengen ve daima maqtanıp turğan kimseni sevmez. Allahqa qul olmaqnıñ şartı böyle bir ahlâqqa saip olmaqtır. Qaba-saba, aqsız, zalım, er keske fenalıq etken kimseler yalıñız bazı ibadetlerni yapmaqnen Allah qatında maqbul bir qul olamazlar. Sevgili Peyğamberimiz bir hadis-i şerifinde, Allah ve ahiret kününe iman etken kimse qomşusını raatsız etmesin. Allahqa ve ahiret kününe iman etken kimse musafirine ikram etsin. Allahqa ve ahiret kününe iman etken kimse ya faydalı söz söylesin, ya da sussun. Buyurıp, eyi qomşulıqnı, musafirge ikramnı, hayırlı sözni, Allahnı imannen birlikte añğan, umum olaraq bir şahısnıñ özüni tüzetmesi böyle olacağına işaret etti. Bir başqa hadis şeriflerinde, Bir musulmanğa iftar ettirgen musulman, oraza tutqannıñ savabı qadar savap alır da, oraza tutqannıñ savabından iç bir şey eksilmez, buyurğan Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Bunıñnen musafirge, dostlarğa, aqrabağa yapılğan ikramnıñ savabına bizim diqqatımıznı çekken. Orazada beklendigi iftar vaqtinde ziyafette bulunmaq, musulmanlar arasında samimiyet ve qardaşlıq duyğularını pekiştirmektir. İftar ziyafeti yapmanıñ Allah rizası içün masraflarnıñ ketirdigi bereketniñ yanında bir başqa hususiyeti de Allahqa şükür ve hamd etmek fırsatıdır. Eñ azından Bismillah dep aşqa başlağan ve Elhamdülillah dep aşnı tamamlağan musulmanlar bir-birlerine nümüne olmaqtadır. Bunıñ içün Ramazan ayı bütün musulmanlarnıñ bir-birlerini iftarğa davet etmek içün yarışmaları, camilerde cemaatqa ve mahsus aş imkânı ve fırsatı bulunmağan diger musulmanlarğa iftar bermek içün sırağa turmaları da güzel bir Ramazan adetini teşkil etmektir. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîn ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. İbadallah, İnnallah.